and fabrication na wigo nkwigeri bale plumbing, masonry, building technology, civil engineering ase ensema ya computing and informatics nkwigeri bale ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration ase ensema ya electrical and electronic engineering nkwigeri bale electrical installation na wigo electrical engineering ase ensema ya cosmetology nkwigeri bale hairdressing wigo mbabwate fashion design nkwigeri bale food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kuchasi bali bonsi baraganye kwigera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero umwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo umwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachago tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga ose obakirisi ni gwetrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eriwenyo lero bumanyi uburago konye asubagima obumakiaya. Oirebia mwanchomo ligereria kironde no kwegena nigo ogendete kwegokeria emiroberio ao kurwa asegeta senikia gunambe yemo igeta senikia Getembe TV. Karibu sana ase kionga chinsa inye elionkomanyi ayitwa bereto kugusangereria asenchira eyobo ikiranu. Karibu sana nigo tokubwaterana nere Wilson Makori kurugalia asensemo yebi banyererio nayo mwanchomo ligereria naboigo gendera gutobwatia ase mitandao yetu ya Facebook nabego YouTube na Getembe TV. Elio ogendere kwemanya mange buna agendere twateka inchengo koyaletera asencha yo wikiranu nigo nkoro kwa Ruth Kemunto kolende anegati ali na kwaleganirie ase kionga chinsenye obutko bwalero. Abantu babere kutigerwa chingoma chintindi asomo basokono mababwe para yokolekana asensemo ya daraja mbili. Mukajuga daraja no kole dia tarangaiga kentyabere jogo kumibona manja na igoire ngutie pesa kwa fako kutoni kyanga cyane kiro egari amanye gorogoro yimo getitona ya rusia control ya kama ndo ite baumia abairina gitari na Gati y'abamenyi korwa asensemo yekerwo imiye wodi ya Ichuni nigo babere bakwe murunganiria omuroberi bwo kwena no wechifa mchechi basari ne serikali ya kaunti ya Kisii. Chifa mutone taru ntori korwane bamba kamambia to kurara ne chitochia tokanyeta abana baite balisi kutuachane kirenga kitoko nekeruboga igato kobera ntori kobera ndo nsibuna bakungu ni tutoibona. But my brother Richard, I'd like you to know that all of us are here to stand with you and your family. And we are here to tell the family that be comforted by the work that she has done. And it's just to say, Paule, I have a lot of respect for you. And you know why?
Father, in the life that we live as politicians, there are very few people you can go to war with. Abarai au nigo baikirana ase emisa yoko musabira Mama Teresa Kemunto oyole mama mabo mo seneta we county ya Kisii Muske Richard Mamoimo Nyonka. Ayo amuna yenda mange bano mwenchumu ligereria isaranso ike elionkomanye ase nchira yoboikirana togo chakari molioka litikolia lero abamenyi korwa ase wodi ya Ichuni meye bunge ya Nyaribari Masaba meye county ya Kisii nigo baba bakoro kyoko gechigo kwabo kubwatikana ne chibasari echichallenge kubwatu kobene litikolia lero mega yabamenyi abaiga gutanyora chibasari echo nonye nabo nigo baba bagoikirana ase chobisi chomu MCA Oichuni umuske Wycliffe Siocha kolende chibasari echo chegredi ege 10 chalenge koenanwa nigo chitanyara goikirana ase abamenyi bensemeyiga ase keribate babuna nigo chiabisi charusigwa ase nsemeyu na koirwa asale atambe gukwanekerekyo nigo babeire bakubolia umugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati anyareko agakurigelinga neyu ase nchira yoboikiranu erikwane kibuna nkwenyorera bale chibasari echo elio bachigokonyera abana babo. Bona ongumetinga gara twabo gete mambia tora totigete abane bitume mejisese chikoira tobwata abane bingwara togotare kanse ngatika tumnya kembase ya konya abana bande twamana goika twamana gotebunga keroka ekero togwaka chikura togwake getuo ango ne mto tware korenter wa ekero bina bigana makana bakoiru boira enteru bakanyomba eine iswe betereti igona igeta saa 12 ya mambia isoera inikendabu ingo ikamo saa chamanya gocha totenga torori keroka keroka nyamira tuguchia osembwe mbane turega koruma bitu chandegete intunduri koriera njoke morero mbwembande tore tukurara omusika Simbarati ora na masikane tutasale kasure kamito nasana tobekero mwana ito insembande amasikani asareke chifa mutore taru ntori korwane bamba kamambia tukurara ne chitochia tuganyeta abana baite barishi kutuachane kiranga kitokora nekero boga igatokobera ntori kobenda ndonsi buna bakungu ni tutoibona Nyaribari Masaba nirituko lya lero tware kwa guchifomu nandi tugatangaza rugoro maiso marore mugaso igoro inga togende bakekerubo togende tujikwa guchifomu ekyaroro twabogete mambia no eno muntu ne kogende sabali ende nga twaza bakaranga ka transport yaka karanyi kekerubo na ikirekerubo nandi namanye ko tebunga bano bona irana bakakeroka inga ibono guchakana na magorongo zo nandi nare irenchara lituko lya lero bono nabangi nabali ngega bono bachira abanga abande bazinyi abande baikaranzite guchialia bazinyi bako kolenjara yabayitirega obisi eriere keroka erusi gworo echekerubo esa abantu bonsi bagocha banyora egasi yabo yakorwere buya onye gitigeri koboro onye no mu wota dimini gotogambira iro tigaruoro toigo mu wota dimini mwao agende sa kogenda tonyo muntu wota bya mangano koraki oigwa munyasa igotiga ndunto igoswa kurugaiga paka chifomu toreterwa onye nchirigocha tomanye ntobwatie ke emwa ntobwacha watu chifomu numwesi migoito banze kumusaidia lieta bono nantu togoteba iga bono Ichuni kwoti nebwati mwesi migwaroro yokurugwa isyocha oyure mbande no tokonyoli report yekuru gavana yeito Simbarati nagiye kabonto konya goteba baminto nantu togoteba nyene no twisting togende tokokolerwa atoerese mapema kuna Nyaribari Masaba ntubwati gavana aroro tutomanye nga doitachere buna abaiboli inde lyonzi esedekali yatusumbuige. Nigo yaitire eike ya muyuka magega yegetasenikega kumurekera umusubati consulata mumanyi oyo obwato burwire bokagere koba obwelisangu egento kya muberire gurubenene ero munyene kwerwalia naboigo okuira abana bo bali athinkeyo ase skuru elio kwenyorera amasomo abo aya igonsi nigo akokolekana ase kenyoru kya Nyageita imeye ward ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu meye county ya Nyamira ase nonyenabo
omufather bwe parish ya Kibirigo manyikanite buna Father James Obaigwa abereka gwesokia na gukwanira igoro yechinchira ao ekanisa yabereke gutenena amono mungino yiga wetera asoko musomeria abana baye egenta tebereke abeire gekongu asibono aberega kuburia abarai na montonde bwensi ole no moyobu gwancha anyare ko bakagokonya umungino yiga nonye no kumusomeria bana guseko monyorera obogwenia umurikito Fatgad Gisemba otwariganiriye robot yoru asenjira ire yubwikirano. Uyo no mugano bwo musubati bwe myaka 50 noyomo aserieta konsolata mumanyi korwase Kenyoro kyanyageita imeye wode ya Kyabonyoru ebunge ya Burabu uyo twamurikirete omugano ye amatuko make aetire kubwatekana no bokongu ari na borobwo bwogosomya abana maiga yere korwara oburoire bukagire koba obwerisangwa nari kuyagio mutungo yagio bosione yagia amaboko amaguru mugirbono gasukuru kangamyo kaibara bara bakano mario gake baminyo kanya kerenyo barumba ngeti mario arbo abande tiayo mutungo mario kurwa yando ratimya ngaira na goja timbo manyeti je nabonye roche nkubo maiga ngo chigokunanye ne yanga ngusibiga nabutoka mabokaso akobutoka ira amani ngatari kuru ngako butoka tigana tigaramba rote munyagitari antebeti ayegenda utumie Vaseline urukanili kuri paraffin munya kwesibeli igoto ambwato muchando abana ambwate mbatatu andi bonsi ebari to school oyo romo kenero tagi utarajoin lakini naga ndigo join kubanira na Samaria baya bankonyo mwana ore university ore second year tibesa chire igoro atakeira kane 48,000 amanya wakora mateno semester kabiri esabari ya konsolata yogosomya abana baye wikira aiga nigo yabereke gosubirwa mono ne kanisa ya Kibirigo parish inse yo musasiroti James Obaigwa oyonere bwesokire na kuburia bari abare no moyo omuya besoke basomye abana baiga kubwatekana ne gurube endito Father James Obaigwa korwase parish ya Kibirigo aiga ni bara center oyo igato kwana igoro yayo musubati oyo kuru consolata mumanyi no mukristo ito ase parish ito nande ibaraga iga kini nare kobo lyasengencho wanchokuya muna ntwe kanisa twatemere engakiye yama se kanisa ito ntubatu kwengata akaro kwengata wetu kwale nabo lito kabengatete togakonya tokamokonya ase okweru ono nkobo lya basani nabo wanchokuya asengencho eteira asende naende tito konyara kanisa gokonya bonse ekiagara buno gokonya yomo nande kende kegocha nande buno gokonya kesi no yonera oteba na injini mbwat bono ko romusigo yo numurito nare kuburia basani bo wanchokuya baraibo wanchokuya ngakibune nabato gokonya abana bakaba chokonya musubati yo ekiara nande na ruarete risangwa nabato burere bu aruarete nabo isokomorra nabo konyorana nabo kungusekake Gingo reporter Getembe koraiga se county ya Nyamira inche Fatgad Gisemba. Mbia mono sana omuriketo Fatgad Gisemba na ibwe gontore no kwegeno mongino uyu na chikonyora ogosirwa elio agendererie no bogima bwaye amo ne yamataye togo tigana nayo na gosuka bosyo uchiase ekerero kende kyobokonyi asenka yo mugaka umanyikante muna Zakari oyo ole no borwaire nigo boigonere abereka gwesokya na kuboria abarai na boigo muntu ole no moyobu gwancha anyare koba agakomokonya elio anyare koba agakwenyorera obogwenia magega yere wara ase okuguru kwaye egento bona tebire yamubarire akongu kwenyorera no nindagira akolia sama letangoro kusakalia chuma ononde kenyorokia butondo kumachoge burabu na jitenganyora egetonde kigasokugura munegetoni kanya kweyagi egetone gikabota gikareta rioteri nene asukuguru na gwirire nyagitari bagande no goja kogenda umanu baru erinde egetone na kiekema uba ikine kamokira ikine kendekira muina ne ikine kendeke bwadeta
bono nanji kumanuga iga enyameyere maigeru sigwe ende pimu eseri paratori imanyekane namburwireki urasu mubirone butai kugwena kegana atemire kwa nyagitari na atemire kwa mariogo urwire obombo ikororokana gusiburwire mboro bona enyameyere eseri paratori epimu imanyekane manye gujikona chwe nyamende ga maega echa gusambiririgwa bono abantu bamintu nabombo atobo kongo bureigo efamily yane nero njetegemete okugure gukunduma gutukubukaira mambe okonyora bono kuberurugete gukunduma kabisa tindi kunyara gosoka none rimiri bono igo oyole no moyo bugwanja ikomi yago isano chiago nabo chigonto tereri nenjensu kelio bogimangende ko baru nyameyere usigwe pimu imanyekane namburwire kigaki abantu bamintu nabo nakwanire igo no moyo bugwanja ase obwanjani bwa Nyasaye. Omunyakirugu bwe sekta ya bodaboda ense yeria buri eria Nyamira Dominic Babu nigo bono aganiria barai koenekya buna nkoro isia bale anene chipara chinsemo au echo chitari gweteka eri koenekya buna obosombi nkorora babule ukwana na getembe nigo boigo umoski Babu abeirega kugani buna eserikali ye county ya Nyamira enyale kobage koenekya buna nkoro siere chishede cyabana bodaboda elio koenekya ngweke ngerera bale anene chinga kichigimbule nyinge egendrete kwenekiwa ase chinsemo au nonye nabo nigo abereka gusegeta bana bodaboda bonsi kwebwatania ase byombe au elikwenekya nkwegendera libale asa magimabo mulikito Polycarp Kara na roboti oruo ase nchira yoboime gago kwana munigeta seneki gakiagetembe munyakiro hoyo igabwe sekta ya igaya bodaboda nse yeli abudilia BK cross county ya Nyamira asirita Dominic Babu nigo agendera ko bagakubolia serikali kwene kibunanga raisire chibara ili tunyariko bachiko bachingia ilio sekta ya bodaboda inariko bage kwenyolera engelia ya kiralituko none mbure ya ture nyinge ndorara gose tumnandu bodaboda twanyore most accident reme chando twatwarire mune mbure yako yana usabe county government make sure at least gagu babekire bodaboda sheds chipara chito onega most road se chire mbase baba heshimiwa na county government make sure chipara cha very possible na turakore biashara bitu bya for socio economic development. Babu weigo nigagendere ko bagagusingerera na kubagania abana bodaboda kwebwatania sebyombe punenjire ya moyo konyorogo siroko ruase abarai na kore 8 months in office agenda yana na tetyo bantu ne development wekera bone ngana bangote abakere sub county etere Nyamira no teranda BK atware office igendo gena te ando beto no ne ward level tato kere sub county to office e county to office ward level na jilo to office tumuna boda so at the stage level so if you be stage moros stage na to muna ndu boda association of Kenya mojango to bange to chukwa stage richire BK chioka yona gina te abantu baito ba boda safety association of Kenya tigabantu baso ebyombe nja agenda yanengo te abantu baso ebyombe genda office ya social services yari register rikachi minutes mwe certificate genda account mwigora account mutu ara account eno mukora mu stage ere independently asinsemo yende nikagendera ko bagakubabulia abana bodaboda ko bamaiso ko barasi chibare irwetanga kurasime basoka nemebe yepara yekoleto ko batakana munogota bwatia machiko asagendera ko bagakubasegetanga banyariko bakwerenda mune mbure yego tugaze twera jipigi bingora smart of safety na nade abantu baito ba boda ikatarike ntokonya kuirolera Nyasaye nengete bakunire mwamanye nengi boda motua totware ngende ko ku mwabeka helmet na ndete to abeka chi reflector na lichiko to konya munaona ke mbure go to helmet ere so crucial for the safety yawe mwana boda uliko rundie piki na to beke chianga chinyinge omwali oye nigagendera ko bagakurege kurege tindi ko cyasegati abarai awe gotebekana bacakire ko bangaina bana boda elio banyariko bakubakonya yendo kolengana monere abatebirie babe maiso tumuna boda safety association of Kenya PK ndo bange the empowerment era konya boda ita accounting ma abantu bane bare baganya kungaino na nako beke ngende straight forward to our riders
there is conning game egenderete nzo bantu baitu bakoni abantu mbaro naro jiro goliusi no bugabana gote yotumiro munyakiro bweto nyakora meeting across the county at sangererie mi tujigo changeru jengo rano no women e Jerusha mumanyi marwete cheke ya likere camera market ebindo kora na application na ndo toira ne oborai boli obokoro bwa conmanship now so abantu don't be conned one conmanship ero mutu era at high rate eginko report rigetaseni kya obwanjete kya Gatembe kuraiga imeye county Nyamira inchi konkoro kwa Polycarp okara Mbia mono sana chingaki emirovelio egenderete anene yo komwenia yo kabereri shabik Riech Radio asemia kemenge nyagusira Joshua Mayaka onene umanyikanite buna Richoni Mayaka ni gobono eyamate ya Yeso kiri na gukwanira igoro yemirovelio eyu yabekiru ensemo anene yo komwenia eyu boigo babere bakubulia barai amashabiki Riech Radio elikwene kibuna nkoleta bale obotoeraru chingaki cy'umuyega bwoko mu amasikani yo mwelio asibabere kwene kibuna ensemo yabo nigo baganityo mulembe elikwene kyo murubeli bwa matanga nkwerole asenchira iyo bwikero nonye nabo nigo ya mateyo yagendereire gosirwa ase chinchira au elikwene kibuna omoje goyo nigo rachikwera asenchira ereyo bwikero no muri kito Fatgad Gisemba natwaleganiryo robotyo ru asenchira ereyo bwikero Chingaki emiroberio yoko mwenia Rishabiki Riech Radio we miaka menge aserieta Joshua Mayaka umanyikaine buna Richoni Mayaka nigo eyamate abasani na boigo abarai bagendrete wesokya eriogosira eyamate eyeiga ya nyagusira asomoche Joshua Mayaka oindo yo manyikanite mono na Richoni Mayaka Richoni Mayaka ndi atonyora chitariki sano na bo niga togendrete ne mipango yaye wikira litukeri ya rero stariki 13 mutinyo gatano togendrete no korosi nyumba yaye kurwasira twachire amo kune community ekanisa na mashabiki yonsi korwa ese chinyumba cy'ubutangasaji uyu bwangomono wesokya na gokonya eyamate yeiga no mwana siasa Jeremia Migosi oyo ogendrete kuriyo boseneta bwa Nyamira selitukulia lero twekira senkayo mwaka Richoni Mayaka asingenchu yokwenda kuna kuitoni merobiri agendrete aroro abo igo twanyoruru gusira kurwa soyo minto Jeremia Migosi oyo toire chindagara twabere tokoba kucha senkeiga twaletire chibando twaletire omochere twaletire bias twaletire chinyeni asobwamo bapokeire binte biga oyo minto omosene tatoire itukole chuma una masabiki igo turaika iga chinsa cha mapema tubwatira nemerobiri iga amone family kenyorori kanisa abatora umerana ase ngencho yogo cha kurwa masikani yo mweri asomoro rwiri choni tochije turabatoereru ekiagera abagena abange barache aiga nigo mongina onyagusira Richoni Mayaka aserieta Sabina Nyancha mama yaka amo ni amate yaye ebatebire ebasiririe esiro ase enga yabo ase bagenderera kwinyora obuya bwaye nje Sabina Nyancha mama yaka gondere eso ye Richoni mogaka Richoni namurendire miaka menge karata achagete korwara orwarire ngaki entambe lakini tolenda inenere yo busabiki kiara na manyitena na matuka manga achagete ekereba achagete ne keramba uti na no mocho koro bwo mocha mogaka tata igonda abege ngomonyora ekiagera tata ogosemia ari gonsemia no konene na tata kera rituko saa 11 igari gugwa keresimi saa konga keresimi gontura na komboria na kimogenderere tabu na Richoni gori arengo mosingi asengenjie kenyoro gaiga so bolemi Richoni no ri arenge number 1 asa o advice abantu Richoni no ri number 1 ekanisa nigo na barabwo batebire ayaiga igoro ye Richoni Mayaka ekanisa ye igari go support ekera amagachari nero renge otineta magacho
coordinator ase eng'encho yogosupport ekanisa. Igo richoni ase ogosuguma emeremo ya ekanisa niga arenge omustari obosio sana. Nonye nabo mbakwanira emeroberio yogochia komoenia rituko ria ijuma ase enka yaye egotoka ekenyoro kia Nyakiore ase basabire boigo obotoereru koenekiwa ase bonsi abo barache konyora ribaga ase amatanga ayo. Rituko ria ijuma netogotwara omoyega oyo omonene orabega ari ase egetigia ekanisa ya Nyakiore SDA ase twabangire goetera chinchera ao ase turakora introduction ye family ekanisa tokororo halafu amashabiki onsi ipi aeguri bagari yabo na abana siasa na bantu bande bense bari ebiongozi igo twabariganirie ase ritukerio munyare goika ese kumwakira kwa eri oyo minto Richoni Mayaka tokore mwensi ipi mwariganiwe sauri nto bwa tomorembe naende be assured una ekarumura chega iga kamuranyore omorembe bwoka hinko reporter Getembe kuroiga ase kenyoro kia Nyakiore gegotoka emeye ward ya Bonyamatuta West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Gisemba. Wanchumu ligereria oroboti rwa Fatigad Gisemba na rogotoira ase omotimo komoke ase kiunga chinsenye ase gekagetari getambe nkoira na tore helio ing'endere gokumanya tobasa gosikare na mange nkwariganiretie ase kiunga chinsenye. Ekero chipara chiro siribuya nigo obutumeki bokoba obuya na ekero chipara chiro siribobe na chisarigete obobe borororo nigo abatumeki bepara bagoika bwango ase bare gochia gose ase barenge kurwa ekero epara ero siribobe ogoitinya na gwechigari nigo kobororo nabo igo nigo egoita gose nigo egokora chinsa ase obutumeki obobe bwa mafuta abonjoriria nigo bagoika bwango ase ogonjoriri bwabo naboigo ase biri bagokonia gosokogora nigo bakobike bwango birikunyara igosarika chigari chiria chikoba chigosegasekera emebasokano kuna egari eri ya ambulance egari eri abanyanyembo naboigo eri yo kulimia omurero nigo chikoba chigoika ase obwango ekero chipara chiro siribuya nigo chikoba chikubwatania abantu bebisaku ao nechinsemo ao ekero chipara chisarigete nigo chikonyara chikoreta asara ase omuonjoreria tari konyara goikia ebinto byaye ase echiro mapema ekero chipara chiro siribobe nigo chikonyara chigosaria ebioma byechigari nigo emebasokano ase chipara ekobage kobucha ase oroboti oronene nechimomusi yega chakira chinsa ibere chamorogoba nario ochikomena nanje Wycliffe Tyson Manyara no ora konyora igoro oroboti oronene ase chipara chigosoa omusi obosongo amabego chigosoka kurwa ine kwabere gokoria roadshow track iyo bwatiriogiriya iyo eratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabere gokoria track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya gisiasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatie chi roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriogiriya nigo liriya kigima eryo lichunjukire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Chanjere
GMC na Boigo track na boko jitumika aso korera live performance niko tukurwa obokorera wito chinsema na bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneje county chonsi emergency ya Kenya street yago tekababu na street ndionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu nande mwanchumu ligiriria ase kionga chinsenye ensemo ya kabere elio ingendere gukumanya abarai aoni go baikirana ase misa yo kumusabira nyagosira mama Teresa Kemunto oyole mamu mwabo museneta bwe county ya Kisii umuske Richard Momoimunyunka oyokolekana ase kanisa ya All Saints Cathedral imeyo mucho Nairobi asomo yego yuni gabarai baba bako motogia nyagosira mama Teresa nagotebanigo alengo mungino muya na mono nigo aigegete familia ye asoborso bwalengo buya na bigabarai yabo baba. But my brother Richard, I'd like you to know that all of us are here to stand with you and your family, and we pray that the Lord continues to shine his face upon you, to strengthen you, hold you by his mighty right hand during this dark time when you have lost your mother. I'm here to stand with the family of Senator Richard Onyonka, who is known to me personally. I didn't have the privilege of meeting the mom, but seeing how he has raised him and the type of leader he is, I know she did a great job. And we are here to tell the family that be comforted by the work that she has done. We have heard about her history and the things she has done. She has left such a rich legacy. It should be of consolation to you. Ningependa kutoa pole zangu binafsi kama Senator Esi Ukenyuri Nyaituga Anyeni kwa familia ya mwenzangu Senator Richard Onyonka, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na msiba huu. Pole, ninajua kumpoteza mama ni pigo kubwa, na sitaweza kusema sana kwa sababu ninajua wewe na wenzako mtamkosa sana. Pole, na tutatembea pamoja mpaka tutakapomsafirisha kwa siku yake ya mwisho pale Kisii. Na niweze kuchukua nafasi hii pia kuwakaribisha Kisii. Wa Kisii ni watu wenye upendo, wanatangamana na jamii zingine. Kwa hivyo fika Kisii, mkaribishwe, tumsafirishe mama Teresa kwa njia ambayo ni ya heshima, kwa sababu alikuwa mama wa heshima. Na kama sijasahau, kwa sababu mama Teresa alikuwa ambaye anapigania wanyonge. Kuna msichana ambaye aliuawa pale Jaramogi, ni Mkisii, ambaye anaitwa Sabina Rianga kutoka Suneka. Ningependa kuweza kuomba vitengo vya usalama vifuatilie kisa hicho kwa heshima ya mama Teresa ambaye tunamuombea siku ya leo. Asanteni sana. Mine is just to say, Pole, I have a lot of respect for you, and you know why. Father, in the life that we live as politicians, there are very few people you can go to war with. Very few. When the war begins, you will be 10. After 5 minutes, you are 5. After 3 minutes, it's you and Onyonka. I want to say, Pole, I will be joining you at home in Kisii on Friday, so we can say a few other things without the father.
Na kurwa ase kiunga chigosoli umurai OFKF Hussein Muhammad amo no muwaziri omunene bwe chigosoli Elijah Mwangi nigoli tukuria lero bacha kebene e workshop yogocha gotinyo bolendi bosio bwa Afcon 2027. E workshop yega nigo yabake wekiranwa amona barai ao anene obo bolendi kurwa ase birengo ao anene kurugaiga asense ya Kenya buna omonya kirogo o local organization committee lock omanyakanite buna Nicholas Musonye na boigo abo bisa abanene kurwa ase e wizara y'obulendi nigo baba bagwikirana na boigo etimu ya Kenya Arambe Junior Starlets mbagendrete kwerobelia obubya bosio obwogo chikogosoria amo na Uganda ase kiminano gya FIFA Under 17 Women's World Cup qualifiers. Wycliffe Tyson Manyara umuliki tukurwa ase kiunga chigosori na roboturu ase nchira y'owekirana. Ase e workshop eyo yachaka rero Kasarani nabo igo erachikoera ankyo eyo yabareta amo abarai abanene kurwa ebigwango ao anene kurwa ase obolendi gukwanera buna abarachi gotinya obolendi bosio bwa Afcon 2027 nigo yaera buya rero. Omuwaziri omonene bwe chigosoli Elijah Mwangi nigo atebabuna ogocha amo kwa musangirikano yo noko gendera korosia na kwerobelia oboikirano bosio bwe keminano ekyokia Afcon 2027 ekyokera abere aiga Kenya. Today we are having a 2 days workshop which is spearheaded by the United Nations Office of Counterterrorism here in Kasarani. It has brought together leadership, the heads of security from this nation, and of course other stakeholders including the LOC, FKF and the Ministry of Sports, including the various representatives from the departments of the LOC. And the discussion is to look on what we need to do so that we can have safe, secure, and memorable AFCON 2027. The team is prepared to review on the successes that we registered during CHAN and the challenges. And having known our people, the matters to do with the crowd management, matters to do with the funds, the officials, and everybody is what we shall be discussing here for the next 2 days. In terms of infrastructure, the Raila Odinga International Stadium, or Talanta Sports Complex, we are progressing on well. At the moment, we are past 88% composite. That to say, by the end of June, we are supposed to be ready with the stadium itself. Timu ya Kenya Junior Starlets maigayoko yekora Namibia chikoli sana na ibere ase egoli yamo bono nigo bebangire na kole mabuna gochi abale ko yita timu ya Uganda. Ekemirano ekyo nigo kerabe chitariki 22 na ibere na chitariki 30 neye mocho mutinyo yoiga. Kokwana magega yoko kora amasoesi abagosoli abo ba Kenya Junior Starlets nigo bata babuna nigo babeire tayari na ngochi yakobwa abale. Piko poa. Watu wako na moral, kila mtu anajituma sababu Uganda sio opponent wa rais. Sisi tuna promise Uganda away tarudi na 3 points. Hatoa let down, pia home ndio kichinjio tuamalizie huku. Camp is much better. We are training, the team is ready, they are fighting. Qualifying to the World Cup will mean a lot to me because it will continue motivating me and the other girls to work extra hard in order to achieve our goals. Kulipotere Gatembe, Wycliffe Tyson Manyara. Biamone sana umulikito Wycliffe Tyson Manyara kurwa se kiunga chigosoli aso gotomanya mange ayagendete kwenekigwa kurwa ase ebiti bye chigosoli na gwikira bo mwanchumo rigereria na onko yabutorera maya yechinsenye ase nchira yo gwikira nungwa kirembia mono ya bene ase ngencho gutara na intwe ase ngencho gochora kuyegena na boigo ko yerigereria Getembe TV gukuganiria ogendere kwegokeria emiroberio ona boigo twale obotuko borubya na boigo to basakwe bagendera kubwati chipe
page chetu cha social media Getembe TV ase Facebook na boigo YouTube. Ngwakira mbia mona balibonsi babere bagutubwatia ekero nkorigereria omwaskofu Jared Mose kurugalia sichinsemo cy'umuringamu agontebinga nerenwarime yekeunga chinsenye amo no mwanshoye amo nabana baye Ruth na Emmanuel ekero babere bagutubwatia asenchira yo wikirano twara obotukoborobya ekero tubwatiranire ne timu ngima kweneke kwa yanyorire asenchira yo wikirano na inche nako yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemunto. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Mati, Bangina ninjo. Mukiale vera sumi babo mintono mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro omonginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa na kibono yogato yo mukiale na kia tata mukiale vera sumi babo mintono mutindi pi tigagocha iga irungu mukiale vera sumi babo mintono mutindi nyomba nebogiranga yitorogora lichoru kangie korukwa abagesumi ili nyumba yo muizeke muizeko tachete bwa kama beke sumi ne seme ya mwenye nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale vera sumi bawo bintu mutinde na tali mukiale masika gukyanga Baraka ninjo Getembe, ninjo Dorome, Mangana Mati, Bangina ninjo. Ne aino munchile na nutagete kwa igendereria na boigo gukinya ebyasara byaho elio onyore efaida bono tuichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting semo chinde ebe ni supermarket utagete koreria wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obosombi gwika chi event ao unabono ilia catering egatie chinde twakere esimirero wetera ase namba 0741499726 gose 0704765412 boigo nabokututalira ase chabizi cheto imeyo mucho musongo asamagacho auru towers irongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya obunchi libwa ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikineke unga kia mamagusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwa